Такӑр ҫул ял тӑрӑхӗнче. Республика районӗсенче кӑҫал 40 лаптӑкра 50 ҫухрӑм ытла ҫул-йӗр ҫӗнетеҫҫӗ. Патӑрьел район ҫыннисем ҫакна чӑн-чӑн парне пекех йышӑннӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫак таврари 3 ялти ӗҫ-хӗлпе паллашрӗ. Шӑнкӑртан ялӗнче пурӑнакансем Шупашкар урамӗпе ҫӳреме меллӗ ҫул тахҫантанпах кӗтнӗ. Ҫак ҫулпа ачасем шкула сукмак хывнӑ. Йӗпе-сапара уйрӑмах нуша курма тивнӗ вӗсен. Ял ҫыннисем ҫул проектне туса район администрацине тухнӑ. Пуҫарӑва ырланӑ хыҫҫӑн 2 ҫухрӑм та 265 метр тӑршшӗ асфальт ҫул тума шантарнӑ пуҫлӑхсем. Республика хыснинчен ку тӗллевпе 30 миллиона яхӑн тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Паянхи кунччен эпир ку ҫулпа питӗ йывӑрлӑх нумай куртӑмӑр. Ачасене шкула ҫӳретмелле йывӑрччӗ пирӗн. Ни машинапа ҫӳреме ҫукчӗ. Строительсем кӑҫал проектӑн пӗр пайне пурнӑҫлаҫҫӗ. 600 метр ҫула хута янӑ та ӗнтӗ. Ӗҫсем малалла пыраҫҫӗ. Халӗ хӑйӑр, вак чул сараҫҫӗ. Ҫӗртмен ҫирӗмӗшӗ тӗлне ҫула сарса пӗтермелле. Ытти пайне ҫитес ҫул вӗҫлемелле. Шӑнкӑртам пысӑк ялсенчен пӗри. 6000 ҫынна яхӑн кунта пурӑнаҫҫӗ. Калама пулать, наверное, иккӗ-виҫҫӗмӗш пай тесессӗн те. Ҫак ҫулпа утса ҫӳреҫҫӗ. Каждый ҫулах эпир 10 километра яхӑн ҫӗнӗрен ҫӗнӗ ҫулсем реконструкци тума тӑрӑшатпӑр. Унсӑр пуҫне 10 километртан кая мар хамӑр вӑйпа хамӑр вырӑнти ҫулсене ремонт туса пыратпӑр. Шӑхач ялӗнче вара ял-йыш самай пӗчӗкрех. Кунта 250 ҫын пурӑнать. Анчах ялта нихӑҫан та хытӑ сийлӗ ҫул пулман. Тинех тӗп урамра техника хуҫаланать. Ҫул тӑвакансем эрнере ултӑ кун тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗр ҫухрӑм ытларах ҫула юпа уйӑхӗ вӗҫлениччен туса пӗтермелле. Строительсем ӗҫсене кашни кунпа туллин усӑ курса графикпа килӗшӳллӗн пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Ял ҫыннисемшӗн ку чи кӗтнӗ парне пулнине ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Ҫулӗ пирӗн питӗ япӑхчӗ. Кунта эпир темиҫе ҫул умлӑ-хыҫлӑ та щебенсем сарнӑ, турттарнӑ хамӑр укҫа пуҫтарса. Анчах та усси сахалччӗ. Веҫех анса кайса пыратчӗ пылчӑк айне. Манӑн ӗҫе ҫӳремелле километр ытла. Пылчӑк ашса ҫӳренӗ эп хальччен. Халь шутлатӑп та, темиҫе уйӑхран асфальтлӑ ҫул, питӗ лайӑх ҫул пулать, ҫавӑнпа та эпӗ питӗ савӑнӑҫлӑ. Ҫула ял тӑрӑхне аталантармалли федераци программипе сараҫҫӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама Раҫҫей тата республика хыснисенчен 22 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Первомайски Ишлӗ Шетмӗ ялсем хушшинчи ҫул-йӗре те юсама тытӑннӑ. Унта ҫитес вӑхӑтра 5 ҫухрӑм ҫула ҫӗнетмелле. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев.